Sèrra, Mossur, on va dire. Rémy. Rémy, Remèsi Sèrra, je l'ai connu, donc il a un parcours très, très, très intéressant. Et donc, on leur a demandé à monsieur Sèrra, à Rémy Sèrra, de parler de ce qu'il veut. Mais ce qui était un peu intéressant, c'est de parler, parce que ça l'intéresse beaucoup, de l'agriculture autrefois, de l'agriculture maintenant et de ce qu'elle devrait devenir demain. Voilà. Et Francis, lui, ponctuera et il dira sur ce sujet ce qu'il voudra, en tant que consommateur, et en tant que consommateur. Farem passar un tren de temps en temps. Voilà, allez, c'est parti. Començam aquí? Oui, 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 oui. Ieu soi pas un orator, ieu, soi pas un òme politic, alara o fai coma pòdi, e vau dire cossí l'agricultura, cossí èra quand èrem joves, cossí a evoluat, e cossí, benlèu, podrem ensajar de ratrapar un bocin de tot çò qu'avèm fach que auriam pas degut faire. Bon, soi un paisan a la retreta, soi un ancian productivista, soi un paisan repentit, voilà. Combati l'agricultura qu'ai facha, e disi sovent, quand preni la paraula, que on s'est trompé, nos sèm trompats e me soi trompat, voilà. Coma plan de monde. E nos sèm trompats sus l'agricultura, puèi dins la vida privada nos sèm trompats tanben, mès aquò regarda pas degun. E alara, après la guèrra, mancava de tot. E alara caliá produire, perque, quand même, i aviá qu'aviá manjat de tòpin, i aviá qu'aviá pas manjat asador, caliá produire. Donc, i agèt de plans Marshall, i agèt tot un tas de trucs que per crompar de tractors, e en 1960, dejà, podiam arrestar aquí, èrem autonòmes, produsiam pro per noirir tota la França. E alara, sèm arrestats aquí, èra pas tròp grave, en 1960, las bòrias èran dejà tròp grandas, mès i aviá d'elevatges moiens, de bòrias moienas, dins nòstre país, èra 30 o 40 ectaras. Uèi son a 500, a 1000, sai pas quant. E perqué arrestèrem pas? E ben, perqué arrestèrem pas? Perque i aviá tota aquela machina profit que s'èra mesas en plaça. I aviá la banca, i aviá lo marchand de machinas agricòlas, i aviá lo marchand de pesticidas, d'insecticidas, lo marchand d'engraisses, lo marchand de semenças de tota sòrta, perque nòstra semença valiá pas res pus, caliá fotre tot aquò rec e crompar la semença. E alara continuèrem a produire, continuèrem a produire, e alara que n'aviam pas besonh. E del còp, tròp de lach, tròp de burre, tròp de cerealas, a ne pas saure qué ne faire. Mandi a França, ieu ditz, a dròlle, que bevèsson de lach dins l'escòla per ensajar de ne colar un bocin, sai pas qué ne faire. E alara diguèt, trobèri un truc. Trobèri un truc, diguèt, anam exportar. Anam exportar, e alara exportèrem, exportèrem, e puèi èra plan, plan de monde èran catoliques, e alara èra plan, aquò, d'exportar, de noirir lo tièrs monde, de noirir lo monde que crevavan de fam. Nos fasiá mossar aquò, totes aqueles que viravan, que tornavan, que viravan al près de nautres, quoi. E alara exportèrem. E voilà, exportèrem cap a l'Africa, notament cap a l'Africa. E alara, al lieu de los noirir, los afamèrem. Los afamèrem perqué? Perque aviam una agricultura subvencionada contra una agricultura que n'èra pas. Aviam una agricultura mecanica contra una agricultura que trabalhava amb de buòus, amb d'ases, o a la man. Aviam de grands camps, eles avián de pichons, aviam un climat temperat, eles avián un climat sec. E tot aquò, al lieu de far viure aqueles païses, ieu soi anat qualque còp en Africa, vivián amb 50 polets. E tot d'un còp, aquela cuèissa de polet, perque gardavan quand même pas la cuèissa de polet, la cuèissa de polet la manjavan, la demoravan, la carcassa, perque los paures, aquel que manja, çò qu'es pas tan bon. Donc, demoravan aqueles polets, aquò, entre autres, perque demoravan pas mai qu'aquò. Faliá baissar los prèses, e aqueles païsans se trobèron dins de bidonvilas o a faire ce que podián, mès au lieu de far viure l'agricultura, au lieu de los de los engraissar la familha. E en plus, quauque còp tanben soi anat aval, en America Latina, aval, e nos explicava que aval, en Colombia, per exemple, quand èran anats, i aviá pas, i a pas de papièrs. Donc, las multinacionalas d'America del Nòrd arribavan e disián que la tèrra èra de nos ancèstres. Alara, coma aquò, nautres èm anats defendre de païsans qu'èran estats desplaçats. I aviá 2 milions de desplaçats per an, e alara faliá de monde que viviá amb quauques ectaras. E ben, tot d'un còp, aquelas multinacionalas arribavan, disián que lo país es nòstre, se volián pas partir, amb de paramilitaires fasián partir tot aquò, ne tuavan quauqu'un per li donar de coratge, e fasián de grandas bòrias, e o fa de grandas bòrias per far de soja, per surtot de soja, per engraissar nòstres pòrcs bertons e nòstras vacas Holstein, per faire mai de vianda, mai de lach, que sabèm pas que ne faire. E apèi arribèt la PAC, en 92 arribèt la PAC. Adiu. Alara, aquí quicòm mai. La PAC, la politica agricòla comuna. Donques, los americans inventèron aquò. Lo governament, se di, benlèu, soi pas tot a fach ensenhat, mès enfin, voilà, vau dire çò que sabi. Lo governament american diguèt cal far manjar lo consomator pas tròp car. Donc, los fermièrs diguèron que i a pas de problèma, ai pas que nos donar de primas e vendre lo produit pas car. Voilà. E se passèt aital, la subvencion comencèt a arribar en America. E apèi, passèm nautres, l'Euròpa, al cors mondial. E quand sèm al cors mondial, e ben, nos caliá nos alinhar sus aqueles prèses. E donc, per exemple, vendiam lo tornasòl 3 a 4 francs lo quilò, tombèt a 1 franc. Donc, èra oblijat de nos balhar quicòm, voilà, lo païsan. E donc, inventèron aquela politica agricòla comuna e çò que nos donèron de subvencions, o per lo primo, o per lo, coma volètz, coma volètz. Alara, i a de bòrias que coma, que tot, quand même, jusqu'a 100 000 euros de prima. E alara, se caliá donar una compensacion, auriá pogut far autrament, auriá pogut donar la prima a l'individú. La prima a l'UTH, coma dison, coma apèlan, l'Unité Travailleur, lo sindicat, lo grand sindicat, FNSEA. Lo coneissètz aquel? Èra el aquí e velhava, e a protejar los gròsses e a far disparéisser los pichons. E lo pus grand responsable de la desercion de las campanhas e de la mòrt dels païsans. A pas jamai defendut los prèses, a totjorn defendut, a totjorn defendut, a pas jamai defendut, a dit, a pas qu'a trabalhar mai, c'est-à-dire que s'avètz 20 vacas, ne metètz 40, s'avètz 50 fedas, ne metètz 100, e auretz lo mème argent. Aquò rèsta a provar. Mès jamai n'a pas defendut los prèses. E donc, es coma aquò que las campanhas se son vidadas e que uèi, encara la generacion, e sai pas se i aurà encara de païsans. Perque n'i aurà pas pus. E lo governament, lo governament es plan d'acòrdi amb aquel monde. Perque caliá de monde a la vila tanben. I aviá aquelas usinas Citroën, aquelas usinas que se desvolopavan, e mancava de monde. E aqueles païsans aquí, que partissián de la campanha, èran de trabalhaires, èran maleables, perque avián pas l'abituda dels sindicats, èran rudes, perque avián l'abituda de trabalhar plan. Èra de man d'òbra tot a fait coma caliá per far marchar las usinas. Donc tot lo monde èra d'acòrdi per vidar las campanhas. E alara, vòli dire tanben que quand même, a l'epòca, avián una agricultura pròpra. Avián una agricultura que produsián de legumes, de fruchs de qualitat, bon al gust e bon per la santat. E ara produsèm una alimentacion sanca de gust, sanca de gust. E puèi, la santat, òm pòt discutar. Totes aqueles cancèrs que ròdan al torn aquí, òm pòt se demandar se venon pas un bocin de l'agricultura. Voilà ont sèm arribats a aquela agricultura industriala patronada per la FNSEA e los governaments, que son de drecha o de gaucha, o pòdes tot metre dins lo mème saco. Alara, aquela FNSEA que ne vòli quand même parlar un bocin, perque cossí se fa que plan de païsans continuan a pagar la carta del sindicat que los tua un a un? Alara, ieu soi pas aicí per jutjar lo que paga la carta o que la paga pas, mès vòli dire simplament que quand même òm pòt se pausar de questions. Alara, se paga la carta, e ben, se as un contròle, te defendrem. Se paga pas la carta, te defendrem pas. Se paga la carta, se lo camp aquí qu'es sus la fenèstra es a vendre, agacharem que tu l'ages, mès se paga pas la carta, lo donan a l'autre. E alara, aquò es un bocin d'assurança. E los pichons païsans continuan a pagar aquela carta que los destruís un a un e que favorís los gròsses e los cerealièrs. Vòli dire quand même que en 60 o en 70, aquí quand même, perque vos lanci un bocin tot, mès vos triarè per vautres. Al passatge, quand vegèt, certans païsans, quand vegèron arribar que caliá empruntar, que caliá, enfin, parlar pas que de progrès, n'i a que vos refusèron. Èran pas nombroses, los tractavan d'arrierats, los tractavan de monde que comprenián pas res, e son eles qu'avián rason. Son eles qu'avián rason, n'i a un que me parlava de las annadas 70 o 75, quand anava vendre al mercat, èra demorat, s'apelant jo biologista, èra pas biologista, èra demorat de l'agricultura, caliá faire. E ben, se disiá qu'èra bio, ne vendiá pas tant coma los autres, perque lo bio valiá pas res. Donc, n'èra vengut aquí. E apèi, i a d'autres exemples, quand même, qu'aquelas putas de tecnicians e de manjaires que qu'aurián pres la forca, lo fotre tot defòra, mès o farem pas faire. Nos dièron, te, fasètz de lusèrna aquí, e fasètz de lusèrna per donar a la vaca o a la feda, aquò val pas res pus la lusèrna. Surtot la varietat que fasètz aquí, que ten 15 ans, val pas res aquò. Vos vau dire de lusèrna que de mila fuèlhas, de jolòpas, de long, plan, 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 amb una resonança. E aquela lusèrna, que se la fai, teniá 4 o 5 ans. Encara aquò èra tròp. E 4 o 5 ans, la lusèrna buta tota sola, a pas besonh de laurar, se produís l'azòt que vòl, e per las racinas, se produís l'azòt de las mèmas, pas besonh d'engrais. Pardon. Alara diguèt: non, non, aquò produís pas pro, nos cal faire de reglars maís, aquò va plan, aquò. Reglars maís, sus la mèma annada. Alara comença a laurar pels reglars, de fotre 200 unitats d'azòt, apèi laura pel maís, metre de pesticidas, d'insecticidas. E alara aquò va plan, aquò, perque fa marchar lo comèrci, e se fa lo compte. Se fa lo compte de tot. Quand as fach tres o quatre copas de lusèrna, o qu'as ajustat lo maís e los reglars, t'as plan a pagar de mai. Voilà onte, segur, nos aviam menats aquel monde. Alara, de qué cal faire? E ben, cal faire, cal faire, o sai pas, ieu, perque quand même, podèm pas continuar coma aquò, es domatge quand même d'aver pus, serem coma los Indians, per trobar un paisan, lo cal cercar. Alara, vos dic un mot que vos fa pas paur, mès caliá faire una reforma agrària. E alara, vos vau dire una reforma agrària a ma manièra, perque lo tipe qu'a 300 ectaras, ne'n preniá tres, seriá lo mème, e podiá installar tres maraissèrs, tres tipes que farián de legumes e que podián far viure una comuna, enfin, alimentar un vilatge o una pichona vila. De qué podèm far encara? E ben, encoratjar los joves e los mens joves a tornar a la tèrra. E de quina manièra? E ben, las comunas, benlèu, podián crompar a l'ocasion, podián ensajar de crompar una tèrra qu'es a vendre. E apèi ne donarián un ectara o mai, se ne vòl, a un jove o un mens jove que voldrà s'installar, a tota persona qu'es motivada. E solament i cal donar un lotjament a aqueles joves o a aqueles mens joves. I cal donar un minimum de materièl. Los caldriá parrenar. I a plan de vièlhs, coma nautres, que serián prèstes a parrenar aquel monde. Èri prèste a donar de conselhs e tal còs. E qu'èra donat lo RSA, lo RSA que fa tremblar tot lo monde, lo paisan, quand parla de RSA, son totes de fenhants. E qual es que tòca mai de RSA que lo paisan, qui a que 57 000 euros de prima? De qué es un RSA de 400 euros? E qu'èra donat lo RSA, dusca que los primièrs legumes arriban, que los primièrs anhèls son prèstes a vendre. Cossí vòs que visca? Alara van me dire, mès quant de joves o quant de mens joves vòu reüssir? N'i a plan que tornaràn la trobassa, es sûr, aquò es sûr. E que tornaràn partir. Mès se i a un sus dos, un sus tres, un sus quatre que reüssisson, pensa pas que valiá lo còp d'assajar. Nos cal enversar la machina, nos cal enversar la machina, cal arrestar que totes aquel monde que partisson de la campanha anon a la vila, e cal que deman la campanha torne poplar, la vila torne poplar la campanha. E vila s'estofa, e nautres, lèu, per trobar un vesin, un vesin paisan, perque i a totun. Perque es pas la pena que tornon per far d'ostals segondaris, ni mai per faire un dortoèr, perque tornon per trabalhar la tèrra. E nos cal repoblar, doncas, nos cal repoblar, nos cal assajar, nos cal assajar de repoblar aquela campanha, de far una agricultura pròpra e bona. Voilà. Ara, se avètz de questions, assajarai de respondre, mès sai pas tot, vos avertissi. E un jorn que venguèt, e alara me diguèt: «Monsieur l'agricultura, tu sais pas tout?» E ieu: «Non, mème monsieur l'agricultura, sai pas tot.» Alara, se sabi, vos respondrai, se sai pas, vos dirai que sai pas. E cossí se fa qu'aquel monde, surtot son demorats en aquel sindicat? E la paur, e ben, bon, mès la paur, perque, bon, i a pas, belèu pas qu'aquò, mès i a aquò tanben. I a aquò, i a aquò. Ieu sabi que en 92, quand la PAC arribèt, a la reünion a, ieu que la pagui pas la carta, e te cal veire de qué dison. E ara, lo qu'èra a la tribuna, bon, diguèt, voilà, si vous mettez tant de bêtes, vous toucherez tant de primes, si vous mettez des génisses, vous toucherez, enfin, fasiá près de complicar la causa perque lo monde ne comprenguèsse pas res en plus. E ara, apèi, e per finir, e apèi, diguèt, si vous avez la carte, si i a un problème, on vous défendra, mais si vous avez pas la carte, vous vous démerderez. E òc, perque i aviá mai d'un sindicat. Ah, oui, apèi, non sai mai, çò. E los autres fasián... Los autres son pas parfaits, mès enfin, quand même, fau pas destruire, fau pas destruire l'agricultura coma que. E quantes son demorats d'agricultors ara? Ara sèm 300 o 400 000, ieu ai conegut 5 milions. Ara un autre, pareis que cal tombar a 250 000, donc encara avèm de marcha. E de qué se fa? De qué se fa? De qué se fa coma agricultura aquí? Aicí? Aicí. Aicí, nautres, ieu sei dins lo Gaiac-Cloa, aval, e au derrabat tota la vinha, i a 21 000 ectaras de vinha. Aquí, mai aquí, i a pas de vinha. E ara i a 5 000, e ara lo monde s'agrandís, fau de cerealas. Es talament facile, el blet tornasòl, el blet tornasòl, el blet tornasòl. E de bèstias n'i a pas pus. Bon, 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 se comparau totun la cartonha de bèstias. Cada matin. E en plus, paga mens que la cereala. Donc, encara lo monde acceptariá belèu d'aver de bèstias. Lo marcat d'Albi, ieu ai marcat, ai vendut l'anhèl al marcat d'Albi, ieu, entre 2000 e 3000 anhèls, 15, cada 15 jorns. I a pas que pus. Paga mens e demanda mens de trabalh, qual es que o fariá? E de cerealas, de qué se fa? De blat. De blat. De blat o mosidòr. E tornasòl, e voilà, de milh, mosin, e blat tornasòl, es facile, eh. Lo pus colhon pòt far paisan, pas de souci. E aqueles tecnicians que venián a l'ostal t'intoxicar aquí, qual es que los pagava? La Cambra d'Agricultura. La Cambra d'Agricultura. La Cambra d'Agricultura, e la Cambra d'Agricultura es semipublica, mès i a l'Estat aquí darrèr. Oui. Èra a saber amb la FNSEA, la Cambra d'Agricultura o... Èran eles que fotián lo fiòc a las estopas. Eh oui, oui. Me rapèli. Eh oui. I a pas cap, i a pas cap d'aqueles tecnicians qu'an pres una bòria. Oh, pòt arribar, si, ieu ne coneissi quauqu'un, mès enfin. Se fa, se fa. Se cau pas far, apèi los tecnicians que va faire, encara pas burre. Fasián çò que disián de faire. Oui, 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 compreni. Avián de comptes a rendre, eh. se fasián adujar per... Après, i aviá de, coma dins tota la profession, i aviá qu'èran aussi, comprenián aussi, d'autres comprenián pas res. E là, i aviá que, voilà, te disián à tout prix, il faut emprunter, il faut acheter, il faut acheter un gros tracteur, il faut, il faut, il faut, il faut, E per aquò se fasián adujar per aquel d'Agripaire. Ah, ben, oui. Venián ensemble, eh, venián ensemble. E n'i aviá d'autres que passavan tanben per te vendre l'engrais, la... Ah, ne mancava pas d'aquò. E òc. Ne mancava pas, mès sèm pas estats responsables. Ieu disi que èm pas sonque refusat, tanben, caliá dire, non, ne volèm pas d'aquò. Nos daissèrem prene, ieu lo primièr, soi pas melhor que los autres, eh. Èran de comerciants, se sabián far, eh. Eh ben, me rapèli. Oui, oui, oui. Ah, ben, oui. E apèi, quand même, lo Tintin, ieu ai trabalhat cinc, 25 ans, ambe de vacas, lo diable, de còps que un chaval, me veniá pas plan, non. Ieu soi pas nascut aicí, nascut au de la montanha de la Còla, un pauc perdut. E alara, comprenes, t'arribèt un tractor aquí, e te setavas aquí, e marchavas encara pus vite, e fasiá mens de trabalh, e calèt que vos refusa, quoi. E alara que galopava darrèr lo buòu per faire mens de trabalh. Alara, i a 70 ans, eh, èra Tintin, eh, e alara, comprenes, com disián, se pòden crompar lo tractor, an resolut lo problèma, solament non, es aquí que comencèron. Perque quand crompèron lo tractor, caliá amortir, te caliá agrandir, e puèi te caliá agrandir l'estable, e ainsi de suite, èra la corsa davant. Alara, lo buòu teniá lo buòu. E lo buòu, lo vièlh te pagava los joves. Eh oui. Eh oui. E se vòls ajustar quicòm, ieu sai pas, voyez, sai pas ieu aicí, cossí, ieu soi pas tot a fait d'aicí, cossí se fasiá aicí, mès deviá semblar, deviá ressemblar a costat, eh. Ieu m'o sai pertot parelh. Oui. Eh oui. Voilà, alòrs ieu cresi que nos caliá, voilà, cadun a son nivèl, e ben, nos cal assajar de se batre a contrasens, perque continua, e es pas arrestat l'exòde, continua. E alara se continua, e ben, un jorn, n'i aurà pas qu'un. N'i a pas cap de movement que se fague dins aquel sens que disètz? Pas. Ah, si, per exemple, a Galhac, aquí, an fach una couveuse, qu'apèlan. Una couveuse, e cresi qu'es subvencionat per la Cambra, subvencionat per la Cambra d'Agricultura. E una bòria que s'es venduda aquí, e cresi que la comuna que l'a crompada, o ben sai pas, e la comuna. E alara, aquela couveuse aquí, un jove o un mens jove que se vòl installar, e i balhi un ectara, e se vòl del tal, pòt arrosar. E i balhi lo materièl, i balhi de sèrra, pendent un an, un an e mièg, o dos ans mèmes. E alara pagan un fermatge. E nosautres se pòdon faire agricultors, voilà, an pas de cebòla, an pas de fraisses. E se al bot d'un an e mièg, o mai o mens, que lo foton pas defòra, quoi, e pas fixe tel jorn tu pars. Mès tòca pas lo... E ben, après, s'installan, e cercan una borieta e s'installan. Pel moment tòca pas res, aquel jove. E tòca lo RSA aquí. Si, tòca lo RSA quand même. Oh, ok. E tòca lo RSA, perque los legumes que produís, es el que los ven. Oh. Ah, i a que son en couple, d'autres que son totes sols. Ah, e d'autres son passats d'un couple a l'ostal, aquí, èra parisiana, 23 ans, vòl pas pus demorar a París, i coneis pas res. N'a fach tres o quatre estatges, ne vòl pas pus entendre parlar de la vila, e a demandat, èra candidat per una couveuse, e l'a avut, perque n'i a de candidats, eh. E ara la vòl assajar, apèi reüssirà o reüssirà pas. Non, es assajar. As entendut parlar, tu, aicí, perque fasián, i aviá bravament que fasián lo lach. Oui. Fasián lo lach. E ara tornan vendre lo robòt, e sai pas çò que pòt devenir. Ah, lo lach que se fa, quand l'industrial fa lo prètz, donc, baissa, baissa, e çò que crompa per las vacas baissa pas. Te còsta pus car de produire que non pas. Pardon? Te còsta pus car de produire que çò que te balhan, alara. Cossí pòs far? D'autres disián, se pòs pas viure, eh? Se ganha 100 francs per pòrc, mai ne fa, mai ganha, mès se pèrd 100 francs per pòrc, mai ne fa pas qu'un. Eh, oui, oui. E la frucha es parelh, eh? Disi que... E de vacas per de budèls, n'i aviá pas? Si, si, enfin, uèi las vacas e los vedèls se fa dins las montanhas, ont te pòdon pas far de cerealas, e tanben aquò es devenut especializat. Alara tota la palha dentala, dentala de galon, o enfin causa Tolosa, monta dins l'Avairon. Alara aquel can aval de Tolosa, de Tolosa o de Galhac, i prenon tot l'umus, perque i a pas pus de fems, i a pas pus. Aquelas tèrras devenon un supòrt, c'est-à-dire un supòrt, tant qu'i a d'engrais, ça marche. Es terrible. E lo jorn qu'i aurà pas pus d'engrais, que calrà tornar faire aquelas tèrras amb d'umus, pòt, calrà, òm pòt far, s'a mestièr d'emploiar ensems la palha o emplegar un pauc d'engrais verd. Mès es pus simple se a de bestiar. Un còp èra, tot lo monde aviá de bestiar aicí, a la montanha, tot lo monde fasiá mossir de cerealas, i aviá pas tots aqueles transpòrts que de camions se crasson, n'i a un que monta vite, l'autre que davala après, ben, çò qu'i a sus la rota, dejà aquò comença d'empestar, d'empestar, d'empestar la natura. E segondament, aquelas tèrras, per las tornar faire venir coma èran abans, los especialistas te dison que cal entre 15 e 20 ans. E aquelas, ieu ai legit un libre, L'exode urbain est-il pour demain ? Lo tipe ditz que en 2050 i aurà pas pus de petròli, enfin, se vendrà pas pus, non sai pas se se trompa. Donc, tot lo derivat del petròli, i comprar los engraisses, serà dificil d'anar veire. E alara dison que se calrà tornar metre a produire sens aquò, coma o disián abans. E que per far tornar aquelas tèrras amb de fems, amb de palha, amb d'engrais verds, calrà entre 15 e 20 ans. E ditz que prevei la famina, o tipe ditz, i aurà la famina. Ara, benlèu se trompa, es pas aqueste mot que vos ditz. Aquel libre s'apèla Deman aurem talent, non? Non, se ditz L'exode urbain. L'exode, ah oui, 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 d'accord. Perque n'ai vist un. Ara, puèi, totes aqueles predison, benlèu se tromparàn, mès enfin, de tota manièra, se parlam del petròli, quand tiras aquí d'aiga d'aquí dins, cossí que n'an, un moment alís, eh? E lo petròli, parelh, son d'alilà, benlèu n'i a per 50 ans, 200 ans, 20 ans, sai pas res. E lo jorn que i aurà pas pus de petròli, sai pas ieu cossí se passarà, mès que i aurà una invencion per far marchar las machinas amb quicòm mai, o alara tornarem a buòus. Alara, sai pas cossí, se tornam a buòus, lo buòu, 10 ectaras èra lo maximum, lo maximum. Se aviá 10 ectaras, te fasiá dos parelhs, donc calrà baissar, bravament. Lo que 9000 ectaras, i encara de buòus, non? Donc, voilà, ieu sai pas, ieu sai pas mai que vautres, mès en tot cas, òm pòt s'interrojar. E i a una autra istòria, i a l'istòria de las semenças. Las semenças que se fan ara son abituadas a èsser pasturadas, non pas? Alara que las semenças d'autres còps, lo paisan las aviá seleccionadas pendent sai pas quant de temps. E venián sans res, sans grand causa. En Avairon, me sembla que n'i a de vacas, non? De vacas per lo lach. Ah, oui, justament. N'i a en Avairon. E justament. Cap a Vilafranca. Ah oui, lo paisan d'autres còps gardava tot un semilhon per tornar semenar. E ai ausit dire que l'Avairon, lo departament, lo blat veniá sans engrais, veniá sans res. Se volètz, se semenar lo blat d'Avairon, e qu'i metes pas res, lo veniá pas. Se ne veden pas. Farà pas res. E ara, i aviá, ne mancava, mès lo que arrèsta lo lach, enfin, ieu vos entendi sus la comuna. Lo que arrèsta de far lo lach, vòu far las vacas per vedèls. Alara, benlèu qu'un jorn n'i aurà de tròp. Dins Tarn, per exemple, sabi que n'i a pas que tres productors de lach. Dins lo Tarn? Tres, tres. Dins lo Tarn? Tres agricultors que an de vacas per lo lach. Dins lo Tarn? Dins lo Tarn. Non, non, es pas vrai. La meitat qu'aquò, la meitat qu'aquò. N'i a un qu'es a costat de l'ostal. E son pas que tres. Non, n'i a pas gaire, n'i a mai de tres. Que son mai? Oui, si ve, es pas quant i n'a, mais encara son dins una comuna. Un centenat. Dins una comuna. Un centenat, encara. Dins lo departament. Dins Castras? Se va de costat de Castras, aval, tot lo monde mòrt, eh. Oui. Son pas fòrça. Non, mais i en a, i en a, i en a encara. Mais ben, aquò es autra causa, mais voilà, ieu tròbi que de s'especializar coma aquò es una aberracion, quoi, es una aberracion. Lo rat que n'a pas qu'un trauc es lèu pres. Qué? Lo rat que n'a pas qu'un trauc es lèu pres. Ah. Oh. E apèi, quand même, ieu pensi que aqueles pesticides aquí, ben, quand même, que dison que dins quauque temps, se continuan aital, las abelhas disparetràn, e quand las abelhas dispareisson, los òmes son pas luènhs, eh. Oui, oui. Donc, sai pas se cal continuar amb aqueles gròsses utís que desplòian las aras aquí, e que prenon la mitat del camp, e que foton totes aquelas salopariás, se mascan aquí perque, per se protejar, mès protejan pas la cereala, la cereala quauqu'un la manja. E se depujan per quauqu'un, ja, se aqueles produits, n'ai emploiat, ieu, o pas m'amagar de çò qu'ai fach, i a una tèsta de mòrt. I a una tèsta de mòrt e qu'es pas talament bon. Donc, es clar que i a aquí darrèr, i a Monsanto, Bayer e companhia, que son de puissanças internacionalas e multinacionalas, que vòlon pas lachar res, sinon tot lo monde sap, uèi, que aquò empoisona e que se fasèm 60 quintals a l'ectara de blat, e ben cal tornar benlèu a 20 o a 25, coma fau que fau de biò, mès au mens, empoisona pas lo monde. E après, i a de monde que se son penchats sus aquò quand même, perque sèm 9 miliards sus tèrra. Lo cal lo ric, lo monde se'n fot. Mès o decretat, ieu non soi pas pro fòrt per dire aquò, que mème se l'agricultura biologica, en la fasent plan, perque l'agricultura biologica es pas gitar aquí quicòm e se n'ocupa pas pus. I a de traitaments, i a de manièras de faire l'isolament, i a de manièras de faire, coma ditz Alban, de semenças que s'adaptan, e de faire un rendement qu'es pas ridicul, e que, au dit, donc, es que mème en biologic, podèm noirir la planeta. Donc, i a quand même d'aberracion, perque poiriam la noirir pròprament e que continuam a la noirir coma la noirissèm. Voilà. E nos empoisonam totes. E alara, ieu pensi que los païsans son talament pauc nombroses que non tirarem pas de cambiar las idèias coma aquò, cal que lo consomator prenga consciéncia d'aquò e que siam nautres. Sinon, e lo politic, cal pas esperar res d'eles. Lo politic cambia sus la pression. Donc, se i a un movement que te ditz halte au feu, benlèu cambiarà. E lo pòt metre a gaucha, lo drech, lo centre, la drecha, lo pòt metre tot dins la mèma saca e l'Avairon. Tot parelh, pas. Amai los ecologistas. Pardon? Amai los ecologistas. Oh, los ecologistas, fau semblant, non sai pas, fau semblant. Mai. Quand on ditz aqueles cons, oh, i a de cons, mès i a de degrès dins la conariá aquí, parelh. Coma ditz Loís, quoi. Oui, perque sul jornal aqueste matin, i aviá, caliá educar lo monde, perque i aviá de monde que fasiá de fruchas, un bocin de tot, de legumes, en biò. E n'i aviá que aviá de mal a vendre de courgettes, de courgettes perque i aviá de tecas. Eh oui, oui. E lo primièr còp qu'ai entendut de colhardisas coma aquò, mès bon, compreni ben que deu venir, quoi. E la poma, la poma, per exemple, lo vin tanben, lo vin es bravament traitat, eh. E la poma, pareis que traitada, es a 40 còps, quand même. Alara, quand manjas aquò, cal que, se t'empoisona pas, cal que siás solide, deurián crebar totes, eh. Perque coma tu la traitas sus l'arbre, la traitas dins la cava, la traitas tot lo temps, voilà, la traitas sul cas que la mange. Perque demòra polida. Eh, oui, voilà. E qu'i a pas de vèrds, surtot. E qu'i a pas de vèrds. Te pòdi dire que passa. Mès podiá i anar, eh, se vòls dire, saber quicòm, se ieu se sètz pas d'acòrdi amb çò que veni de dire, o pòdi dire tanben, eh, ieu soi pas aquí, es pas un piedestal per venir deputat, es tròp tard. Non, non. Pas de vos entendre quand même. E de païsans malauts amb un tractament, i a un fum, tanben. Ah, tanben. Oui, mas aquò se ditz pas. E après, e donc, vau dire aquí, se encara amb tota aquela agricultura, n'èm venguts riches, disi, tant pis, mèrda. Realament, ai empoisonat lo monde, me soi enrichit. Mès de païsans riches, quauque cerealièr, quauque tipe que aviá la bòria de son paire, que podiá, que, voilà, que eritava d'un truc, mès en general, sèm pas venguts riches, sèm pas venguts riches, avèm pagat los deutes. Ieu disiá, me disiá, perqué trabalhas tant? Per t'enrichir? Non, per pagar los deutes. E après nos a menats, nos a menats que sèm quand même la profession onte i a lo mai de suïcides. Ja que quand començas d'èsser champion de quelque chose, de quicòm, de quicòm, mès après vòls mai èsser champion de quicòm mai. I a que dison cada jorn qu'i a un, i a que dison que i a, se on remarca tot çò qu'i a a costat, i a un cada jorn. E mème aquí i a un cada jorn, i a plan tròp. Donc, finalament, avèm plan trabalhat, avèm cregut plan trabalhar, en plus, perque nos disián, o cal produire per far manjar tot lo monde. E nos sèm trompats, e nos sèm trompats, e uèi que vos constatam de falhitas, de falhitas de Pau de Vilhena, n'i a sai pas quant, ieu, a l'epòca veniam de l'Avairon, e l'Avairon davalava dins lo Tarn per camions, que aviam de familhas nombrosas, e se i a de bòrias a vendre, i a totes aqueles que davalèron en 70, en 70 o 60, aquí. I a, je sai pas, i a pas la proporcion, mès i a una gròssa proporcion que tot carrament o fa falhita, oui, per dire un truc precís, un que veniá de costat de Casavila, aquí, qu'èrem vesins, e l'ajudèri bravament. Arribèt amb 100 fedas, benlèu, quauqua vaca, un material de l'epòca, dos pichons tractors. E pichon a pichon, voliá far un estable, voliá arrengar, voliá crompar un tractor, perque pas pus pagar. E lo Crédit Agricole li diguèt: "Non n'occupa de tu." E alara, aviá sa bòria, valiá, parli en ancian franc, ancian franc, mès 120 milions, li vendèron 80 milions, coma i a de deutes, e tornèt partir. Après 15 ans, coma aquò. E en trabalhent coma una... E aviá trabalhat, e aviá trabalhat per 15 ans per pas res. E anèt far vailet, alara tornèt dins son país, alara anèt far pastre. Voilà, e alara de monde coma aquò, de l'us a la referéncia. Quand i anavas al Crédit Agricole, aval que te disiá que podiá pas pagar, que èra un mocin en retard, te disiá: "On fera comme vous voyez", a la referéncia. E alara, voilà, quand mèmes, d'un costat, se vòs, nos avián promés que los anhèls, per exemple, el fasiá d'anhèls, que montarián, cada an montarián, e que arribarián a 150 euros, per parlar en euros. E d'arribar a 150 euros, demorèron 75. E alara lo tipe poguèt pas me pagar, c'est tout. Solament quand la campanha crèba, la vila d'a costat ven pas pus richa. E los pichons patelièrs sièvon la campanha. E apèi las escòlas, tot çò que tapa, tot çò que fasiá la vida, tot çò que fasiá la vida d'un vilatge, que los païsans se'n van. E los païsans se'n van, e i a pas degun pus, e la vida per la vida. E voilà, e la farmacièra, e lo medecin, e voilà, e alara degun pus vòl pas venir a la campanha, o alara qualque citadin que n'a ras, coma aquela filha que vos parlavi, aquí, perque vila pas facile tanben. Mès n'i a que se n'acomòdan e que tornaràn pas jamai. L'aiga torna pas a la sorsa. E òc. E non. Tot çò que disètz aquí, belèu se sap pas pro. Pardon? Tot çò que disètz aquí se sap pas pro dins la populacion. E ben, escota, se rendètz ont te vòs que vos vengue dire, vos vendrai dire. Vos explicarai. Eh oui. Quantes n'i a? 700, pensi. 600. 600 o 700. Coma vòlen. Mas de tot l'an. De tot l'an. Ah, tot l'an, non, mas pensi que non. Non, non, sus, cossí s'apèla? Festival. Sus la comuna i a de votants, n'i a 650 o quicòm coma aquò. Mès i son pas tota l'annada. Ah, non, non, non. E lo mèra, quand ne tombava un autre mèra, èra content, e èra content de dire que i aviá de monde, perque èran pagats, l'indemnitat èra, fasiá partida, decolava de quant i aviá de vitèls, mès un jorn o l'autre la realitat arriba, es aital. N'i pòt pas mai. Apèi, que tu aval, que parla, que ai pas parlava plan, eh? L'òme Sobelon. Oui, èra lo Michel. As pas de question, là, Paula? Tot va plan, alors? Oui, oui, je réponds alors à la question. La question, pas entendu. Tu as des questions? Ah non, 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 il y a pas de question. El tot va plan. Non, non, il faut. Escota. Es dificile per ieu de parlar, perque ieu trabalhavi al camin de fèrre, lo camin de fèrre m'a fa manjar. Amai tota ma familha. E bon, tant estimi parlar de l'agricultura, per lo que del camin de fèrre, perque lo camin de fèrre, quand soi dintrat en, soi arribat a Lexòs en 80, 81, e me metèm que François. president. E soi dintrat en 69 a Tolosa, e quand soi arribat aicí, a Lexòs, èrem a trabalhar sus la boès, se i passèron 14 tipes aquí a trabalhar. 14? 14 obrièrs a Lexòs. E sèm tombats a uèch dins 4 o 5 ans, e ara daissa lo punt d'embòcha Lexòs per un tipe, per pas aver de problèmes de familha e tot aquò, perque i a pus, i a pas mai degús. A Vilafranca, son dos o tres. Dos o tres? Pas mai. E alara, aquò fa que es un bocin coma la campanha. Coma l'agricultura, la campanha i sèm. E ieu m'agradi a la campanha, m'agradi aicí, soi de gaire nascut, soi nascut un bocin mai de, un bocin pus naut que la Guépia. I ai passat tota ma vida, e ai pas enveja de ne partir, soi anat a Tolosa, e ai començat a trabalhar al pont de la Demaisèla. Soi pas vengut per degordit, n'ai pas tornat menar una a Lexòs, mès tròbi que avèm una qualitat de vida a la campanha, puslèu qu'en vila, bon, e encara, quand avèm de medecins especialistas a véser, nautres lo medecin aicí t'envòia a Albi. A Albi? A Albi, i aviá una placa aquí, vòli pas dire l'examen que me fasiá, perque regarda pas degús. I aviá quatre noms. Lo darrièr còp que i anguèri, i aviá pas qu'un nom. E alara i aviá un, dièri a la secretària: mès cossí se fa que demòra pas mai qu'un nom? E ben, i aviá un qu'èra vengut, me dièt, bon, ieu m'a tocat aquò, perque me dièt: cada còp que soi anat endacòm, ai de dròlles que fan de musica, me cal un conservatòri. Bon, es vertat que per ieu d'anar a Albi, a Tolosa, al conservatòri, deu pas èsser plan complicat, puslèu que d'anar a Lexòs a Tolosa. Albi, Tolosa, es facil, enfin, brèf. Es vertat que de far de musica m'auriá agradat, perque mon paire jogava de trompeta. Auriá volgut que n'i agèsse un de dròlle que aprene, ai pas pogut, i aviá pas res aicí, e apèri se te caliá pagar, e èra tròp car. Èra pas amb una paga d'empleat del camin de fèr que se podiá far. Mès bon, mès i a totjorn un problèma del monde que vòlon pas venir a la campanha. Oui, bien sûr. Nautres avèm pel moment, se ditz a la television, los medecins. Avèm fach, excuse-moi, avèm fach de MSP, d'ostals de santat, de pluridisciplinari. E ben, vòlon pas venir quand même. Aquò es un problèma. E ieu es arribat, e ma maire que comença de venir dins l'atge, dimenge per apelar lo medecin, dissabte, dissabte. Prenon la garda a partir de miègjorn, se los apèla lo matin, es pas la pena. E ben, e lo medecin de familha èra pas aquí. Èra lo remplaçant, i aviá de monde en pagalha. Apelèri l'autre, e lo tipe dièt: «Ah non, non, cal apelar lo SAMU, si que non, ieu me deplaci pas.» E lo SAMU es pas la pena d'apelar, e lo 39 66, lo te cal apelar a partir de miègjorn, perque lo matin te respondon pas. E alara aquí as una, enfin, una femna, un tipe, mès èra una secretària, oui, quin atge as, e quin remèdi pren, e amb de qual viu, e que se demòra qualqu'un amb el a l'ostal, e apèi te passa lo medecin conselh. E lo medecin conselh, bon, qu'èra aimable, eh? E que pren e tot aquò, mès te torna dire, te torna demandar parelh. E ben, bon, es vertat que per dire al monde d'anar venir viure a la campanha, fa paur, aquò. Ieu me fa paur, perque te cal petar en vila coma la campanha, serà çò mème, mès bon. Es pas facil de montar quicòm. I a dos medecins aicí. Nautres a Varen n'i a dos. N'i a agut, n'i a agut dos o tres, e n'i aviá... A la Guépia n'i a dos? N'i a un. Ne demòra pas qu'un. N'i aviá un parelh aquí, dos o tres aicí tanben. E ara ne demòra pas mai. E a Sent Antonin, n'a un que se desplaça pas, pareis. Ieu ai entendut aquò. Oui, oui, oui. De la vila. Ah, oui, oui. Es un tipe, vòli pas far de de racisme e tot aquò, mès maudit, es un alemand, bon, un alemand, mès es pas aquò, mès dièt a una femna que sabi que dins la medecina tanben, e dièt, i a explicat que èrem pas, èrem mal, mèrda, cossí dire? Non, non, èrem mal acostumats, èrem mal abituats aicí. Oui, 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 oui. Bon, e ben, coma èra un tipe qu'èra medecin dins l'armada, benlèu que marchava un bocin coma aquò. E vertat qu'es un problèma. Oui, mès quand as una vaca malauta, telefònas al veterinari, un quart d'ora aprèp, lo tipe es aquí. E ben, val mai èsser vaca que... Bon, es vertat que va, però que de parlar de camin de fèr, que avèm, sèm demorats pendent, sai pas quant d'annadas, benlèu lo primièr pollueur de la, pas de la planeta, mès en França, perque utilizàvem de potinga tanben, e o sabiam pas, nautres aviam pas lo d'aquò de qualitat. Roundup marchava. Lo Roundup, mai que lo Roundup, i aviá de produits, atencion. Mès ai entendut de l'agricultura, i soi pas anat, ai pas pogut, a l'enterrament d'un païsan aquí, ieu èri a l'escòla amb son dròlles, e lo pus jove dièt a mon fraire, el pus jove, es reconegut, aviá la maladia de Parkinson, mès el tremblava pas, èra rete coma aquò. Èra reconegut maladia professionala. Ah, oui, oui. Ah, oui, oui. Alara, me pensi que i auriá de trabalh a far, mès bon. Ah, oui. Non calrà passar a la television, prendre l'antena, eh oui, voilà. Per poder dire. Eh ben, i a pas qu'a l'ocupar, contar París. Sai pas de qué cal far, ben. Coma ieu pagui pas lo tren, non te pagui. Eh ben, voilà. E l'escòla, aquí, i a pas que l'escòla per los... Ah, i a pas que la pichona escòla. Enfin, a Varena, a La Guépia, sai pas, aicí ne deu demorar una pichona. E apèi cal anar a Sent Antonin. Lo collègi, per collègi. Ieu me soi arrestat aquí. Ai pas sus lo d'aquò, anar a Montalban, al licèu. A Montalban, al licèu. Ah, mès ara i a lo licèu a Caussau, quand même. Aquò fa que i a de monde qu'èran a Tolosa, qu'an crompat un ostal aquí a Lensòs, e la femna aquí del cople èra professor, ja a la retirada, me dièt: soi content de venir, contenta de venir aicí, perque mon dròlle va al licèu a Caussada, e tant estimi puslèu que lo licèu de Tolosa, perque i a de monde, i a mens de monde a Caussada, e diu marchar, benlèu, es un bocin mai, je sais pas. Un bocin mens dangerós. Voilà. Bon, allez, lo que la solucion aquí, la podèm donar, sense de... Poriam benlèu parlar de, poriam véser un tipe que fa de politica aquí, que poriá arrengar tot aquò. Ah, ouais. I a un que ven en vacanças aicí, a La Guépia, ah, non? Cossí s'apèla? Eh? Cossí s'apèla? O es anat se presentar a, cossí s'apèla, a Marselha. Ah. Mélenchon. Ah. Mélenchon. Mélenchon. E m'an dit aquò, èra lo mèra, lo conse de la, que i aviá avant de La Guépia, lo que i a pel moment, la coneissi pas, es una femna, mès la coneissi pas. Es aimable, perque pòrta l'occitan, ouais. Mès aquel Mélenchon ven en vacanças, vertat? En fàcia l'endrech ont ieu soi nascut. Ah. Bon. Mès el ven riba drecha. E se ditz de gaucha. Ah. E lo vòli, se lo vesi, i dirai. E l'avètz encontrat? Ah non, l'ai pas jamai vist. Jamai? Non, non. Pas jamai vist? L'ai vist a la television. Ben pas, ah, ben, e ben, bon, mès... Se fa pas ben. E èra, si, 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 ma pensi, anava beure un còp aquí al cafè, mès ieu l'ai pas jamai vist. Alara, cal prene lo rendez-vous. Claudi, benlèu lo coneissi. Ah non? Benlèu farà quicòm. Ben, es pas plan per l'occitan. Pas tròp per l'occitan. Non, non, non. Va comprendre, va comprendre. Es per republican. Oui, oui, oui. Oui, tampat aquí dessús. Mès lo formarem. La formativa a la mòda. Oui. Belèu que n'a d'autres ostals. Mélenchon a pas qu'aquel ostal. E qual es qu'a inventat aquela setmana, o qué, cossí l'apelava, sa setmana? L'Universitat. L'Universitat Occitana. Bon, i a una associacion, e cossí marcha aquò? Ah, ben, cal demandar al responsable. Lenga Viva. Una associacion que fa aquò. Lenga Viva. E cada an, cada an. Oh, cada an. E alara, de qué a part aquí nòstre, per nautres, de qué fasètz? L'universitat, es tot. Voilà, mais bon, i a de... Cada an. Se fa de corses, de... Lo matin, ben, si i a la lenga. D'iniciacion. De cant. E subit un pauc, i a de monde pertot. I a de monde que... De mens en mens. De mens en mens? Ah, fa coma l'agricultura. E portant l'an fach a la guépia perque i a una bona grépia. Ah, si, va dire. Que i a Mélenchon. Non, i a fòrça monde que vòlon aprene. Oui, oui. Fòrça monde que son pas d'occitans, que son pas d'aquí, que son de fòra. Cal lo temps, cal lo temps. D'Espanha, que vòlon aprene. Mès ieu me fa... Son pas tròp los corses que... Ieu me fa jòc que quand i aviá una copina un còp, e anava passar lo bac. E n'i ai pas parlat. Mès sabiá parlar, apreniá, ela apreniá, èra jove, apreniá l'occitan a l'escòla. E me semble que m'aviá dit que i aviá permés de ratrapar de punts que i mancavan. E ben, ieu me soi pensat, macarèl, bon, me soi arrestat al brevet de collègi, e soi pas anat pus naut. Mès me soi pensat, macarèl, lo tipe qu'es d'aicí, se fòrça un bocin, ne pòt trapar de punts, pensi pas. I a pas besonh de forçar, ieu l'an passat, ai agut 18, sans res far. Ah, son de punts en plus. E voilà, voilà. E ben, es interessant tot. Val mai n'aver un bocin mai qu'un bocin mens. E nautres anàvem a l'escòla per aprendre lo francés, aquò parelh. E oui, oui, oui. Se fasiá tutar sul det au monde. E ben, bon, aquò es una... Aquí l'Educacion Nacionala va pas trabalhar. E ò. E ò. E domatge, es pas domatge. Mès bon, ara, que lo monde, ben, non, a Chucrento, belèu. Ieu ai agut, quand èri al collègi, partissiam de çò que i a, un pichon torn aquí amb lo car, pas plan luènh. Ieu la campanha m'agradava. E èri filh d'empleat del camin de fèr, coma soi estat ieu après. E i aviá, èra una copina, èra dins la classa. Mès bon, amb un autre, sai pas, se metiá en colèra. Sai pas, belèu, i agradava pas, e èra coma, èra jove, e coma l'autre, ben. E un còp m'enguilèt, me diguèt: "Paisan!" E ieu èri pas content perque èra dròlle de paisan. E ieu m'auriá agradat aquò, macarèl. Seriá pas anat cambiar de travèrsa, e mai, aquò te disi. Bon, cal pas escupir tanben dins la sopa, eh, perque lo camin de fèr m'a fait viure tanben. Oui. Mès bon, m'auriá agradat aquò. Mos parents son paisans e quand soi nascuda, sul libret es escrit per la profession de mon paire, cultivator. Cultivator. E après, es vengut agricultor. Es totjorn cambiat lo biais d'apelar. Voilà, voilà, voilà. Paisan, es cultivator, agricultor. O ara soi especialista. Oui. Sai pas, belèu. Ara soi quoi, agricultor, ara? Ara, cossí se ditz? Ara soi d'entrepresa, de... D'entrepresa. Explotant agricòla, maintenant. Explotant. Explotant agricòla. Explotant agricòla. Explotant agricòla. Oh. Terrible. E administrativament, es aquò, non? Chef d'explotacion. Non-voyant, aveugle. Aquò per lo tipe que balatja e tecnician de surfàcia. Exactament. Ieu m'apèle, com m'apèla coma un vòl, pas tròp tard a la sopa, puèi me'n torni. Lo vesi coma un vòl. Bon, sabes tot, vas restar aquí o sabes tot, per continuar? Te vau dire. Mira lo es, quant avèm aquí, quant nos dona lo governament? 7 heures, 6 heures, 7 heures moins 20. Ça va, jusqu'à 7 heures, c'est bon. Ah. Fasèm de politica, alara, se arrestam de parlar de... Vas-y, vas-y. Comença. Se n'i a que vòlen se presentar. Que cal far? Et donc, oui, Ghislaine, on dirait qu'elle s'appelle. Es una femna. Una femna, una femna. Qu'es per l'occitan. C'est linguiste de la municipalitat. Ah non, ah non? Non, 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 non la coneissi pas. Coneissiá lo que i aviá avant. Dempuèi quant de temps es aquí la conselhièra? E dempuèi, deu far 3 ans, aquò, non? 3? 3 ans. Es d'aquí la conse? Me pensi, Claudi. Es d'aquí la mèra, la conse. Es d'aquí? De la Guépia. E cal parlar en francés perque compren pas la lenga. Non, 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 mais non. Ghislaine. Non, mais es d'aquí. Ah. D'aquí. Oui, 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 non, oui, oui. Coma tu. Ghislaine Martinez. Rien que le nom. Los abitants de la Guépia son totes nascuts aquí o i a de monde de defòra? Non, non, pensi que i a de monde de defòra. De monde de defòra. Oui, oui, oui. Bon, sai pas se n'i a que venon de luènh, mès ieu, mon paire èra nascut a Najac, ma maire a Montèls, Najac, Najac, Najac. Ma maire a Montèls, e nautres sèm nascuts a 3 quilomètres de Najac e sèm davalats a Lejòs. Avèm pas fach plan de camin. Najac es Avairon. Voilà, voilà. E montar a París de temps en temps, per manifestar. Eh? París, París. E ara an tirat lo París, demòra pas mai. Lo Parisien, que i aviá lo tren que passava aquí, l'an suprimat. Avèm plan manifestat per aquò, mès bon, l'apelavan lo tren de Jaurès. Ah, es, i a pas mai aquel tren? Ah, i a pas mai. Dempuèi. Ara nos cal anar prene lo TGV a Montalban. E anam manifestar a París. Mès i a un grop que soi pas anat, mès anam tornar començar. Coneissi pas lo president, lo me cal anar véser. I aurà de rasons de manifestar? Oui, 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 nos cal montar aquí, eh. Ieu me pensi. Non? Vos agrada pas París? Vos farai véser ont es la Tour Eiffel, non parlèt tot lo, la Tour Eiffel es aquí. Ieu, al Camp de Mars, i soi pas jamai anat. I aurà Mélenchon amb vosaus que anirà manifestar a París. Oui, oui. El anirà manifestar. Ah oui, oui. E i arribarà mai tôt que nautres. Oui, oui, oui. E d'escòlas de Calandretas dins lo Tarn, quant i en a aquí? De Calandretas aquí? N'i a una a Castras, n'i a una a Galhac, n'i a una a Albi. Ieu soi de Castras. Castras. Còrdas, n'i a una. Vilafranca, n'i a pas, a Vilafranca? E va. A Còrdas, oui. Oui. Es una bona causa, las Calandretas, es una bona causa. Ah, mais es una autra manièra d'ensenhar. Que los pichonets sabon parlar, parlan melhor de nosaus. Ieu pensi que parlan plan. Es aquò que cal far, mais bon. Es aquò que cal far, exactament. Cal qu'agrade a tot lo monde. E son pas obligats de lo far, me pensi, sai pas. I aviá lo copin aquí, Rainal, que el l'apreniá a Varen. E sai pas se i a qualqu'un que l'a remplaçada. Oui, normalament. Perque ieu l'ai conegut a el, es a la retirada, ai conegut Servat, lo paure bogre que ven de morir aquí. Mès ara, ieu ai pas de dròlle. Vau pas a l'escòla. Vau pas qu'a l'universitat de la Guépia. Coma professor. Coma fuf. Perque i a pas, me caliá me lançar, me caliá me lançar a aprene. Aprene bodon, aprene bodon, perque lo copin me'n parlava. E ara que soi a la retirada, me calrà lo legir, tot aquò, perque, mès bon, i cal metre de volontat. Perque ieu soi un endrech ont Dius te fa pas cagar, es dins l'òrt, dins lo jardin. Fas lo jardin, aquí, agachar las ensaladas, las tomatas, las cosas, las monjas, las cal amassar, eh? Ieu ne vesi que fan de bicicleta 250 quilomètres per jorn e pòdon pas amassar 3 o 4 mètres de monja. Oh, però. Eh oui. Mès es vertat, aquò, es vertat. Lo cal pas dire, aquò, perque i a un copin, i a mon fraire, l'ainat, e un copin a el. Mira, diu, de quand te vesi aquò, macarèl, enfin, bon, Son de copins, eh, mon fraire, sembla deputat, eh. Mi lo diu Macarèl. E vengut, e vengut, lo cal dire, mi lo diu Macarèl fa partida de la... Oui. En tot cas, ieu le vesi passar a pè o en bicicleta, tota aquela energia que despensan a faire d'espòrt o a faire, vòli pas dire, ieu sai pas còstre, eh. Mès se ne podiá guardar un bocin per plantar la ceba o per metre la tomata, seriá pas mal. Perque quand arribo, vau al supermarché e vau crompar de, fau d'espòrt per se purifiar e vau crompar de manjas per s'empoisonar. Per s'empoisonar. Alòrs, es pas plan coerent, alòrs, après, èm pas a jutjar lo monde, mès ieu pensi que manca quand même d'informacion lo monde, perque pòde far un bocin de bicicleta, au lieu de faire 200 quilomètres, ne fa pas que 100 e planta la salada. Voilà, voilà. Oui. Ieu me sembla, l'autre disiá, marchar per pas res, aquò es pas possible, disiá, marchar per anar a la caça, marchar per anar a la pesca, marchar per anar al champignon, mès marchar per pas res, tanben, quand même. Ah, pas per pas res, te digo que per la santat, que pas non plus de venir. Es domatge que tot aquel monde que fa de, que pedala, que pòt far d'electricitat, mira. Oui, justement. Oui, me cal dire. Oui. Ah. I a aquelas tonduras aquí tanben que petan de pertot, aquí, va jamai, qu'au lieu de tondre la pelosa, i metèt quatre tomatas de dos mongetas. E voilà, voilà, e çò que i disi. E a fotut de grais perque bute vite, e apèi la tondon. Ieu ai trobat un ostal aquí, e davant aquí, i aviá de romècs qu'avián butat, las ai copadas, e lo vesin qu'es païsan aquí, a la retirada, tanben es vengut, m'a fotut un còp de brabant aquí dessús, e ai fotut de ceba, de monjas, de tomatas. E plan polit, e ai fotut un bocin de flors. Ah, ben, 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 jachère fleurie, polida. I a pas besonh de polit, e va te disi. Encara venir agachar. Mès bon, pel mièg, i a de tomatas. Alòrs, benlèu lo besonh farà venir le siège de Sarajevo, que n'avètz entendut parlar, oui, e pendent 4 ans que, pues, degun podiá pas dintrar dins la vila. E ben, lo monde, dins lo pòt, dins lo pòt de flors, i metiá una tomata, perque voliá que mangèsse. Alara, benlèu sèm pas davant provat, quand aurem provat, lo monde dirà, oh, se cal cramponar, sinon anam crebar, quoi. I a quicòm, an devalorizat lo mestièr de la tèrra e lo mestièr manuèl. Après, es talament comòde, e se vese qualqu'un, al supermercat, se vese qualqu'un. E voilà, voilà, voilà. Bon, ieu ai de copins, aviái de copins, d'amics, qu'èran de l'ensenhament. Dins l'ensenhament, èra regent, professor, sai pas, benlèu que me'n soveni pas, mès, perque èra pas mesprisent. Non mesprisava pas. Ieu èri a anar cambiar de travèrsa, de ralha e tot aquò, èra coma aquò, perque i a un de l'ensenhament, m'excusi perque benlèu que n'i a aicí, mès i a un de l'ensenhament, pòdi dire qual es, mès lo, tant estimi, ne parla pas. E me dièt: «Il n'y a pas plus con que le corps enseignant», va disi en francés perque, bon, me dièt, ieu i dièri: «Bon, te cal pas quand même, perque i siás.» Mès ai comprés çò que voliá dire. Perque, bon, mès, sai pas, lo cal pas prene coma aquò, perque, bon, quand on ensenha los dròlles, los mainatges, se cal metre a portada, benlèu, alòrs de còps que i a. Es pas totjorn aisit. Non, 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 non. Mès dins, lo tipe a reüssit dins la vida, es ensenhant, ara soi engenhèr. Engenhèr, ne coneissi, pilòta d'avions. Ieu èri per quand même la mobileta, mès enfin, bon, los autres ne cal, ne cal. Quand ai entendut, vòli pas far de politica, mès lo cal dire, ten, ne profiti, ara que i a la camèra. Quand ai entendut Macron, e l'ai vist marcat, mès l'aviái entendut, qu'aviá traitat aquela femna aquí que fasiá d'illettré, la que trabalhava a la fabrica. Voilà. E me soi pensat, puta d'ase, cada matin, lo tipe dejuna, diu dejunar amb quicòm. I a de monde, lo lach es pas arribat tot sol aquí. Lo cafè es pas arribat tot sol. Lo pan es pas arribat tot sol. Lo pan o lo pan, coma volètz. E es aquò que me soi pensat, tu, aquí te siás trompat, aquí, podètz comprene qu'ai pas votat per el, perque ieu m'agrada pas aquò. Un tipe se trompa un còp, es tròp tard. Enfin, es vertat que, bon, vau pas far de politica, mès bon. 50 jovenilhas. Qué tractament de trabalh? Ò, èra de femnas que trabalhavan, sai pas, Dins una fabrica de, sabi pas de qué, de cocons aquí, i a agut un licenciament. Oui, oui, oui. E èran de femnas que... E alara, perqué i a d'aquò? Una fabrica de textil. Lo provocava o qué? Oui. Alòrs, sai pas, se'n mainèt pas qu'aviá dit quicòm que caliá pas dire, mès se'n mainèt un bocin pus tard. Mès bon, ieu, quand ai entendut aquò, ai dit, putain, quand même, per èsser ben, perque el èra una banca, mès benlèu que lo tipe qu'a ganhat lo bilhet, que fot a la banca, sai pas, e ara dièt a un autre que se voliá aver un costume, caliá que trabalhe. Ieu ai trabalhat e passat sus de costumes a, bon, enfin, bref. Es un autre monde. Es un autre monde, voilà. Mès es arribat quand même, a trabalhat, es arribat. Te cal pas endormir, Rémy. Ah, mas non, sai pas, espèri que me pausi de questions, perque sabi tot, ieu. E bon. Se vei que sul còp. E ben, vau arrestar aquí, de coma fai, de tota manièra, o cambiarem pas tot, tot de suite, o podem far deman. Voilà. Voilà. Donc, voilà, va ben far coma vos sembla, voilà. Perque... Tu siás del Galhac Oèst? Se i a una solucion, la vos dirai, mès l'ai pas. Eh? Siás del Galhac Oèst? Del Galhac Oèst, País del Vin. E podiá dire, viva la Republica e lo dosilh de la barica. Voilà. Sai que lo Galhac Oèst, après mal, i a 21 000 ectaras de vinha quand arribèrem, nautres, en 72, e ara i a 5000. Ah bon. Rabat, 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 perque aqueles 5000, o sovent rabat e tornar plantar de plants nòbles qu'apèlan per faire de bon vin. Ah bon. A l'epòca, i aviá de vin. E lo Galhac èra lo vin blanc? Lo vin blanc, surtot, mès i aviá de roge, e puèi dins las montanhas, lo bevián, eh, bevián coma cal, eh. Donc, i aviá una barrica per familha, una barrica per mes, una familha, mai o mens, 200 millilitres per mes. E per garbejar, coma disiá un còp Alban, ne caliá una de mai, e per batre una de mai, fasiá 14 barricas. E ben, lo vin èra, lo vin a l'epòca, èra fasiá d'argent, Alban m'o disiá, tu viste, l'argent es a Galhac, l'argent es al país del vin. Mès aquò a cambiat, ara vendon de botelhas, e lo monde plan bevon pas que lo dimenge. Bevon una botelha, e una setmana bevon pas. Coma aquò se deforma pas lo palais, e voilà, voilà. O alara bevon de whisky, coma dison. Mas aquí n'i a de vinhas? Aquí es... N'i aviá, ieu, lo paire de copina aquí, que fasiá l'universitat aquí, d'Alan Rainal, fasiá de vinha. Ah oui, i aviá de vinha. Ah oui, oui, macarèl. Duscas aquí? Aquí, oui, sus Galhac, tanben? Oh, pas Galhac, mès sèm pas plan luènh. Cal traversar l'Avairon e lo departament. I a Còrdas, oui. Còrdas es a un vintenat de quilomètres. E lo vin èra car, e la bòria que podiá aver un carrat de vinha, que se fasiá son vin, e la fasiá, oui, i aviá de vinha, pas dins totas las bòrias, mès i aviá... Cadun fasiá son vin. Ah, sovent. Vòl dire per... Aquí, cada bòria aviá sa vinha. Non, mas c'est sûr, eh. Oui, oui. Mai se fasiá d'anhòl l'ivèrn. Ah, vos dic. Sent Antoni, o tres amics que viravan dos meses d'ivèrn. Ah, oui. E quand pichon anàvem a l'escòla, nos èra defendut, perque la puta de vièlh nos fasiá tastar l'anhòl. Aquò se sentiá, e nos disiá: "Ont anatz?" Es lo primièr còp que venètz aicí per parlar? Ah non, ieu m'a fach venir un còp aquí, avèm parlat del costat de la gara aquí, me voliá far parlar del camin de fèrre. I aviá un bocin de monde, non? Oui, oui, bon. Toti per content de parlar. Eh? 25 personnes. 25 personnes, je me souviens pas. C'est le premier fois. Ah ouais. E ara qu'ai pas... Lui, il avait peur. Lui, il avait peur. Ah, non, non, je veux pas, moi. Ara qu'ai pas ganhat argent, ai parlat dimars, dijòus, e vos fau gratis, vos fau pas mai pagar. Rémy, çò mème. Eu sai pas, ieu, que trabalhi per res, ieu. Vai, vai, deu anar sens, coma. Oui, allez. Eh, attendez, attendez. Maintenant, on va tous manger chez le pompier.